Nah, amplifier ini spesifikasinya kalau dari segi keluarannya 4 kali 150 watt pada 4 ohm. Kalau di bridge bisa 480 watt. Jadi sangat cukup untuk drive dari speaker kecil ya, tweeter sampai subwoofer. Nah, kalau dari spesifikasi lain, rentang frekuensi yang biasa orang membicarakan ya. Ini mempunyai rentang frekuensi dari 5 Hz sampai 100 kHz, hanya turun setengah dB. Biasa orang kasih spek itu kan minus 3 dB. Kalau ini hanya turun setengah dB. Kenapa penting? Kan orang dengar cuma 20 Hz sampai 20 kHz. Tetapi manusia itu sensitif dengan fase. Jadi di antara 20 sampai 20 kHz ini harus betul-betul lurus. Kalau dia ada turun sedikit aja, itu ada pergeseran fase. Jadi kalau kita bisa sampai 5 Hz sampai 100 kHz, hanya turun setengah dB, jadi di rentang yang kita dengar itu hampir tidak ada pergeseran fase. Nah, itu dari segi respon frekuensinya. Nah, yang ketiga kita juga bisa perhatikan